Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Encang, encing, enyak, babeh rahimakumullah. Marhaban nih kita ngumpul, mudah-mudahan berkah. Hari ini, ane mau ngingetin soal rumah tangga, khususnya soal bini. Ini perkara penting, tapi kadang encang-encing kagak nyadar. Dulu, waktu masih pacaran, bini lu tuh beningnya naujubillah. Licin, putih bersih, wangi kayak toko parfum di Tanah Abang. Bibirnya merah kayak cabai keriting, kulitnya mulus kayak jalan tol yang baru diresmiin. Tapi sekarang, pas udah jadi bini, lah dalah, kok berubah? Muka demek, badan dekil, rambut awut-awutan, wajahnya kusem kayak cucian kagak dibilas. Bau badan, bau bawang merah campur keringet abang-abang angkot. Lu kaget? Jangan, sadar bang, itu bukan salah bininya, itu salah lu, salah lu. Lu pikir perawatan kecantikan gratis? Kagak bang, masker aja harganya bisa bikin dompet kejang-kejang. Lu kasih bini duit pas-pasan, belanjain rumah tangga doang, kagak dikasih jatah buat ngerawat diri. Lah, gimana mau bening? Bini itu kayak motor, kalau kagak diservis, ya bunyinya tek tek tek. Kagak usah ngeluh, bini gua kok berubah ya? Lah, perawatan kagak dikasih, ya berubah dong. Dulu waktu pacaran mah dandan mulu, sekarang mah kerjaannya nyuci, nyebokin bocah, ame masak aja di dapur. Jadi inget ya Cak, cakep itu investasi bukan sulap. Cukupin kebutuhan bini, kasih waktu buat me time, buat creambath, buat skincare. Jangan cuma bisa minta, "Sayang, mana senyum lu kayak dulu?" Lah, kapan lu kasih bini uang buat perawatan ke salon? Sadar bang, sadar. Ane tutup nih ceramah dengan pantun. Beli rujak di Tanah Abang. Pakai sambel biar pedesnya nendang. Kalau pengen bini cakepnya awet bang, kasih modal perawatan ke salon yang banyak bang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.